Selamat datang kembali di channel saya. Kali ini saya akan menambahkan memori pada MacBook Pro. Karena sudah mulai lemot lah. Untuk mengatasi satu-satunya jalan, kita coba untuk menambahkan memorinya. Dan kita lihat apakah MacBook ini masih menggunakan hard disk atau sudah SSD. Kita coba untuk menambahkan memori, kita membutuhkan alat. Yang pertama, obeng. Dan yang kedua, memori atau RAM. Memori di sini memori DDR3 8 GB PC 128. Sebenarnya memori yang ada di MacBook ini. Oke. Kita cek. Apakah benar dia lemot? Oke. Langsung kita lihat. Pertama kita untuk melihat memorinya, kita masuk ke utility. Oke, di sini ada sistem informasi. Oke, kita lihat di sini prosesor Intel Core i5 MacBook Pro 9,2. Identitasnya recycle. Memori 4 GB. Sini. Oke, untuk melihat kapasitas storage. Di sini ada 239. Kemungkinan ini udah diganti dengan SSD, sudah bukan memakai ya betul. Ini tipe storage-nya udah SSD. Jadi udah bukan dengan hard disk. Oke, kali ini kita akan menambahkan atau mengganti DDR3-nya dengan DDR3 8 GB. Oke, kita mulai. Semoga berhasil. Pertama kita buka dulu cupnya. Ada 10 baut ya. Kita harus bukain satu persatu.
dan menggunakan Openg Plus. Oke, sudah semua bautnya kita lepas. Kita tinggal narik ininya aja. Oke. Oke, di sini terlihat harddisk telah diganti menjadi SSD 240 GB. CD-ROM dan memori. Yang akan kita ganti memori ini. Di sini memori 4 GB. Kita lihat sebelum membuka memori, kita lepas powernya dulu agar tidak ada power. Oke, lepas. Diusahakan kalau melepas memori atau RAM atau harddisk, powernya dimatikan atau baterainya dicabut. Oke, di sini sama. PC 3 DDR3 PC 128. Oke, di sini 4 GB. Oke, kita akan ganti dengan 8 GB. Kita akan coba berfungsi atau tidak. Oke. Nah, jangan lupa nih. Ini ada 2 slot atas bawah. Di yang pertama yang 8 kita taruh di paling bawah, yang slot bawah. Oke. Oke. Kita coba 8 dulu, nanti kemungkinan jika bisa berfungsi kita tambahkan yang 4 GB. Ada pengaruhnya atau tidak. Oke. Kita akan coba nyalakan. Bisa nyala atau tidak. Bisa berfungsi ternyata. Oke, kita lihat apakah ada pengaruhnya dengan diganti 8 GB. Oke, lebih cepat daripada yang tadi pada waktu masih 4 GB. Oke, ternyata berfungsi. Ini ID Apple-nya. Oke, kita lihat. Oke, di sini berubah jadi 8 GB. Ternyata berfungsi dengan mengganti memorinya dibandingkan dengan waktu
waktu sebelum diganti 8 GB memang ada perbedaan ini. Di sini terasa lebih mendingan lah daripada yang tadi, yang 4 GB. Sekarang posisi memorinya ada di 8 GB. Kita akan coba yang 4 kita install atau kita masukkan ke dalam slot yang kedua. Apakah dia pengaruh terhadap kinerjanya MacBook ini atau lebih cepat atau malah akan crash. Oke, kita coba sekarang. Di sini 8 ada di slot yang pertama. Oke, kita coba 4 GB-nya kita masukkan ke slot yang kedua. Oke, tunggu sebentar. Dia akan mematikan. Kita tambahkan yang 4 GB-nya. Jika memang dia bisa berfungsi atau bisa dibilang mau laptopnya mau berfungsi, MacBook-nya kita lanjutkan, biarkan MacBook dengan menggunakan memori 12 GB. Oke, kita mulai kembali. Oke, kita tambahkan yang 4 GB-nya. Karena terkadang walaupun kita menambahkan memori, terkadang tidak berpengaruh pada kinerja MacBook-nya. Tapi ternyata ini dapat berpengaruh lebih cepat. Oke, jadi kita di sini ada 2 slot. Yang bawah 8 GB, yang atas 4 GB. Kita coba nyalakan, ya berfungsi atau tidak. Ini masih menggunakan DVD-ROM, makanya sehingga ini MacBook-nya terlihat tebal dan berat. Oke, lebih cepat ternyata berpengaruh juga. Terhadap kinerja MacBook-nya. Oke, kita lihat. Lumayan agak lebih cepat dari yang 4 maupun yang 8. Sebab karena seringkali terjadi crash jika tidak sesuai antara memori yang satu dengan yang satunya. Jika 4, kita harus nambahnya 4. Jika kita akan mengganti 8, seharusnya kita memakai memori 8 GB. Berhubung ini adanya 4 dan daripada tidak dipergunakan, kita installkan saja. Oke. Lumayan di awalnya memang lebih cepat ya daripada yang 4 maupun yang 8. Kita lihat responnya.
Oke. Di sini terlihat MacBook Pro Intel Core i5 2,5 GHz 12 GB, ternyata berfungsi dari 8, 1 keping 8, 1 keping 4 GB. Oke, saya rasa cukup. Sekian cara menambahkan atau mengganti memori atau DDR pada MacBook Pro. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Di rumah merasa laptopnya lemot atau MacBooknya lemot. Sebelum membeli memori atau DDR-nya, dilihat dulu fisik dari RAM-nya si laptop. Mungkin laptop lama ada yang menggunakan DDR3, ada yang menggunakan DDR2, dan laptop yang terbaru yang sekarang itu rata-rata menggunakan DDR4 karena sistemnya sudah menuntut komponennya itu lebih cepat bekerja. Di sini sudah lumayan. Oke, terima kasih banyak. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.